Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 14, ayat 1 sahat ro di ayat 3. Iya lah, Bos, yang tinggiin. Ini yang tinggiin, Bos. Udah. Bagaimana kita harus tinggiin? Tetap sama ya? Nah, biarin aja. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Nunga dipabotohon Ibana tu ho ale jolma, manang aha na denggan jala manang aha na niula ni Jahowa sian ho. I ma na mangulahon uhum sambing dohot holong ni roha di bagasan, jala marpangalao haserepon maradophon Debatam. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, hupangido hami tu Ho, sai lehon ma tu hami tondi hasintongan dohot dame, asa tangkas huboto hami na so lomo ni roham, jala urupi ma hami mangulahon sian nasa gogonami, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangi hamu ma patik ni Debata, i ma na tarsurat di Hesekiel 34 ayat 9 dohot ayat 10. Songon on ma hatana. Dibahen i, hamu ale angka parmahan, tangihon hamu ma hata ni Jahowa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Ida ma, Ahu ma marlulu dompak angka parmahan i, jala Ahu martunggu birubirungku sian tangan nasida, jala Ahu pasadihon nasida sian ulaon parmahanon birubiru, jala ndang be parmahanon ni angka parmahan i. Jala Ahu paluahon birubirungku sian pamangan nasida, asa unang be rebe sipanganon di nasida. I do sahatna. Antong, rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debatanami na marasi roha jala na badia, Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus, manang piga hali hami ro tu jolom, huhilala hami, ringkot do asi ni roham di saluhut hami halak pardosa. Alani do umbahen hupaserep hami dirinami sadari on di jolom, jala huparhotapot hami, tung na jotjot do hami manimpil sian angka dalanmu na badia songon birubiru na lilu. Sai unang pabali hami sian jolom ala ni dosanami i. Ai ndang dihalomohon roham hamatean ni angka pardosa, alai hamubaon ni rohana do dihalomohon ni roham. Asa mangolu, sesa ma saluhut hagedukonnami dohot pangalaosionnami, marhitehite pangulanami na sasada i, Anakmu, Tuhan Jesus Kristus. Sai pahot ma asi ni roham di hami marhitehite panindangion dohot hagogoon ni Tondi Porbadia, asa tarap situtu rohanami manjou Ho, asa panton, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon ni goarMu na badia i. Amen. Tabege ma hata bagabaga, taringot tu hasesaan ni dosanta. Ise pe mangaduhon hita, ise pe mangaduhon angka na pinillit ni Debata, Debata do na mamintori. Ise do na mandapot uhum hamagoan? Kristus Jesus do naung mate, alai ndada holan i, naung mulak mangolu do jala, naung mulak mangolu do, jala di siamun ni Debata do Ibana mangondihon hita. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma hata ni Debata turpuk epistel di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Markus 6, mamungka sian ayat 30 sahat ro di ayat 34, tajaha ma marsingkat soring. Dung i marpungu ma angka apostel i tu jolo ni Jesus, dipaboa ma tu Ibana sasudena niula ni jala na niajarhon nasida. Asa di na tardarat Jesus, diida ma punguan na bolon i, gabe asi ma rohana mida nasida, ai songon birubiru nasida na so marparmahan, gabe godang ma dipodahon tu nasida. I ma sahatna, martua ma angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na dihatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe sian Pontius Pilatus, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajar do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru ni tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul di siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni hariskan angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging halak na mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Ma hita saluhutna. Tingting di hurianta HKBP Cakung, Resort Cakung, Minggu tanggal 21 Juli 2024, topik Jahowa marmahani bangsona. Na parjolo, goar ni Minggu. Goar ni Minggu sadari on i ma Minggu paualuhon dung Trinitatis, na marlapatan hasitolusadaon ni Debata. Topik Minggu, Jahowa marmahani bangsona. Na paduahon, pandidion na badia khusus. Sadari on Minggu tanggal 21 Juli 2024, di Minggu pukul 9 tolu pulu WIB, dipatupa do pandidion na badia khusus tu sahalak posoposo sian sada keluarga. Pandidion na badia i khusus dipatupa dung simpul pelean paduahon. Na patoluhon, pelean amplop. Sadari on Minggu tanggal 21 Juli 2024, papungu pelean di bagasan amplop do hita laho mendukung operasional Distrik 8 DKI Jakarta, tapasahat ma i di bagasan las ni rohanta. Na paopathon, sinode distrik. Di ari Senen sampe tu Selasa, tanggal 22 sahat tu tanggal 23 Juli 2024, dipatupa do sinode distrik 8 DKI Jakarta maringanan di Grand Fresh Hotel Bogor. Na borhat sian hurianta i ma: A. Pendeta Resort Amang Pendeta Morgan Pardede, S.Th. B. Utusan Sinode Godang, i ma Amang Sintua S.I. Rajagukguk, S.H., M.H. C. Utusan Sinode Resort sian Sintua, i ma Amang Sintua M. Sirait. D. Utusan Resort sian jemaat, i ma Amang David Panjaitan. Na palimahon, partangiangan WIB. Ari Rabu tanggal 24 Juli 2024, pukul 19.30 WIB, dipatupa hurianta do partangiangan WIB di bagas ni: A. Amang keluarga Sintua P.H. Aritonang, inanta i boru Sibarani, alamat Aula Gereja WIB Betlehem, na marjamita i ma Amang Sintua G.P. Hutapea. B. Di bagas ni keluarga Amang Diei Sibagariang, inang boru Sitorus, alamat Cakung Drive, WIB Galatia, na marjamita Amang Sintua A. Simatupang. C. Di bagas ni keluarga Amang H. Butarbutar, inang boru Siallagan, alamat Kampung Batak, WIB Epesus, na marjamita Amang Panditanta Morgan Pardede, S.Th. D. Di bagas ni amang keluarga G. Ambarita, inang boru Manullang, alamat Jalan Komaruddin, WIB Pilippi, na marjamita Amang Sintua S. Simbolon. E. Di bagas ni amang keluarga T. Simbolon, inang boru Pakpahan, alamat Gang Dok Mauliate, na marjamita Amang Sintua S. Nainggolan. F. Di bagas ni amang keluarga S. Simanjuntak, inang boru Pasaribu, alamat Jalan Rawa Kuning, WIB Jeriko, na marjamita Inang Pendeta Mari R. boru Sitanggang, S.Th. Husosoi hami ma tu sude ruas na adong di WIB i, asa ro mandohoti partangiangan i. Na paonomhon, audit. Di ari Kamis sampe tu ari Jumat, tanggal 25 sampe tanggal 26 Juli 2024, pukul 16 WIB, dipatupa audit parhepengon huria. Hinobasan ni Badan Audit Huria, husosoi hami ma fungsionaris asa diparade na hombar tu audit i. Na papituhon, rapat periodisasi. Di ari Minggu sadari on, tanggal 21 Juli 2024, dung simpul Minggu pukul 9.30 WIB, dipatupa do rapot periodisasi laho mamendit pengurus seksi musik, seksi sending sian Dewan Marturia, dohot seksi diakonia, seksi pendidikan, seksi kesehatan, dohot seksi kemasyarakatan sian Dewan Diakonia untuk periode 2024 sahat tu taon 2026. Husosoi hami ma utusan dung tarpillit sian ganup i asa ro mandohoti rapot i. Na paduahon Dewan Diakonia kunjungan kasih. Na di ari Jumat tanggal 19 Juli 2024, nunga dipatupa hurianta mandulo ruas na marsahit na dirawat di rumah sakit dohot na di jabu. Na hinobasan ni pandita dohot parhalado na dikunjungi i ma sian UIK Jeriko. I ma keluarga Amang Sintua Doktorandus J. Sigiro, Inang boru Sinaga. Sude tingting dohot tingting parhebengon boi ma tajaha di bagasan ganup. Songon i ma sahat ni tingting di hurianta di bagasan minggu on, hami parhalado HKBP Cakung Resort Cakung pasahathon mauliate tu sude ruas ni hurianta. Dipasupasu Tuhanta ma ganup rumah tangganta, ngolunta siganup ari, dohot angka pelean na tapasahat tu huriana i, baen sangap ni goarna. Amen. Godang ma di hita lumba-lumba dompak parmahan na jahat. Marjea ma parmahan angka na mangago paserakhon birubiru na huparmahan i, ninna Jahowa. Dibahen i buti hata ni Jahowa, Debata ni Israel, dompak parmahan angka na marmahan bangsongku. Nunga dipaserak hamu punguanki, jala dionjar hamu, jala ndang dimatamatahon hamu nasida. Ida ma, luluhononku ma tu hamu hinajahat ni pambahenanmuna, ninna Jahowa. Jala papunguonku ma pasipasi ni punguanki sian saluhut luat haambolongan nasida i. Jala aluonku nasida mulak tu panjampalan nasida i, asa matorop marbue nasida. Jala patindangonku tu nasida parmahan angka na marmahan nasida, asa unang be tabuhon nasida manang tarsonggot, jala ndang mago nanggo sada, ninna Jahowa. Ida ma, na ro do angka ari sogot, ninna Jahowa, patindangonku ma di si Daud sada tumbur na tigor, na bangkit raja, jala na pistar, jala hajongjongkononna ma uhum dohot hatigoran di tano i. Di angka arina dapotan tua ma Juda, jala Israel marsonang-sonang di ingananna. Jala on do goarna dohonon di halak: Jahowa partano batoan, Jahowa parpintoranta. I ma ianggo sahatna. Huria ni Tuhanta, mardalan do kalender ni hurianta hombar tu goar ni minggu. Nunga tadobus minggu dung Trinitatis onom minggu, jala mangalangka ma tu minggu paualuhon. Na mangungkap tu tonga-tonga ni huria hadebataon ni Debata na torus adong jala marmahan huriana, marmahan bangsona, marmahani luhutan ni angka na porsea. bentuk suara na dia, ndang masa i nuaeng alai ingkon adopanta. Tetapi bagaimana kita mempersiapkan diri, na ingkon lehonon tingki ni hajolmaonta, memperkuat roh kita, partondionta angka amang. Haru mangaribui inda sajongkong pe nuaeng, harus hidup kekuatan roh bertaruh di situ. Ndang cukup be holan gogo ni fisik on angka amang, na ingkon dohot tangiang disi. Balan ma nuaeng menyempurnahon hajolmaonta, asa unang gabe jolma na tarjea hita on, asa unang holan uhum dijea na sian Tuhanta hita on. Lumobi ma nuaeng di tonga-tonga ni umur ni hakristenonta. Naung lobi 100 taon umur ni barita na uli, alai sai maol dope proses ni pardalanan ni hatoguon ni keyakinan nang di tonga-tonga ni generasi. Sampel na metmet taida angka amang angka inang, generasinta ma nuaeng, angka ianakhonta i. Ianakhonta i daong be kesabaran ni berjuang 5 taon, menderita 5 taon, ndang sabar i, alai menderita seumur hidup, olo luar mobil. Ai bereng hamu. Dilamar kerja, ai tor gaji be ida, ai olo gaji ndang hamu. Apa kalau 100 taon? Antong di dia do partondionna, laho mangadu ngoluna, laho mangadu angka na repot i? Tontu orang tua di keluarga i do parmahan na parjolo. Ndang mungkin halak Eropa pintor ro parmahan ni anakhonta, amang. Allah tampil sebagai raja, Dia akan hadir menjadi hukum bagi orang yang tidak peduli tentang kesehatan ni partondionna. Hubaen ma sada contoh na sian Padan na Robi na tarsurat di Bibelta on. I ma si Raja Daud. Ketika Raja Daud tidak tampil ngoluna songon raja menentukan keadilan tu tonga-tonga ni bangsona, bereng hamu. Tolu ianakhonna, anakhonna parjolo paduahon si Adonia, dohot si, ndang dipaloas Debata na gabe raja. Alai anak na patoluhon si Salomo, i do dipaloas Debata na gabe raja. Tolu anak ni si Daud, si Absalom siangkangan, sipaidua Adonia, sipaitolu si Salomo. Hape boasa ndang diloas Debata anakna na dua nangkiningan i gabe raja mangganti imana, boasa dipaloas si Salomo na patoluhon? Disi na idaonta. Nang pe Raja Daud orang pilihan, alai uhum hasintongan ni Debata ingkon mardalan do i. Nuaeng tarinungkun ma hinan tu hita. Sipata maol kian do hita jongjong marhite-hite generasi kita tidak ikut dengan kita yang baik. Misalna, molo parrumah amanta na muna, dung monding amongga, laos boi hasil do angka dope tu sundutna. Tutu, baru marganti tu sirkulasi. Ndang i dope angka amang angka inang, ndang i dope nuaeng. Molo taida di kota on, sepanjang jalan tor taida rumah makan Padang, rumah makan Padang. Ninna roha, na songon do inang ni angka boru Batak nuaeng marsiajar mangalompa mambuka rumah makan, ninna roha ma. Ternyata survei membuktikan, ndang hea tasemangati generasinta asa malo mangalompa dohot martiga-tiga indahan. Songon kemeja, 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 kemeja. Hape sian na martiga-tiga indahan pe boi do mangan, boi marhamuliaon, sanga angka amang angka inang. Contoh nangkin na taida angka amang angka inang. Alani do ma diparmahani hita, diparmahani. Kata tunas berarti keturunan, habuan hamongan, lehon ni Debata. Jala Debata marhuaso memulihkan kembali. Memulihkan kembali. Hata memulihkan kembali manang padomuhon angka na marserak, i ma apul-apul nuaeng tu hita. Apul-apul tu dongan-donganta angka amang angka inang. Banyak hal membuat kita terpecah belah. Alai sangkap ni Debata ingkon sangkap na padomuhon dohot na pasadahon. Mauliate ma nangkaning di tour ni ama i ate. Sai anggiat ma nang dohot hita sandiri mampartondihon. Nga minggu na salpu ende tarion monang pamula-mula ninna muse. Ai memang ai do sahit apalagi di halak Batak. Hatop hita terkontaminasi, hian-hian impera, dibola-bola, baru dijajah hita on angka amang. Dung masiharat hita, tampil ma seseorang hera pahlawan, habuan hamongan. Jadi on nuaeng dipanganak di kondisinta. Paboa hita huria na hinophop ni Debata, na ingkon berani keluar sian hasomalan-hasomalan na so mendukung pikiran dohot lomo ni roha ni Debata. Tuhan Allah itu benar. Dia yang berkuasa dan Dia yang mengembalikan dan menyembuhkan. On ma tahirim angka amang angka inang. On ma tahirim sian Tuhanta i. Alani unang malua hita mangkaporseai Debata saleleng mardalan ngolunta. Tapahohot ma do keyakinan i di bagasan goar ni Tuhan i. Asa boi nenget-nenget hita mangkangoluhon, mamparsaulihon angka janji manang bagabaga ni Tuhanta naung diarihonna sian na robi rasirasa sadari on. Taingot ma amang, ia Tuhanta i, i do Tuhan nampuna hita. Ndang sibolis pemilik kita, tapi Allah, Tuhan yang Maha Kasih, itulah pemilik kita, pemilik orang Kristen. Oleh karena itu, tugas tanggung jawabta i ma patut situtu, gomos marhaporseaon, jala gomos mangoloi paniraion ni Debata tu tonga-tonga ni ngolunta, tu tonga-tonga ni nang huriata, huria ni Tuhanta. Di angka arina dapotan tua ma juga artina, di angka ari na binuhul ni Debata, taruli do hita angka tua sian Tuhanta i. Molo sai unduk hita tu hata ni Tuhanta. Amin. Martangiang ma. Mauliate ma Tuhan, hataM na sai tongtong marsinondang manirai, manunduli dohot paingothon hami. Asa anggiat mulak ngolunami na parduli manganturehon ngolu ni partondionnami. Molo nunga sehat partondionnami, tontu tamba do gogo semangatnami laho manghobasi nasa lomo ni rohaM. Unang loas hami tarunjun, unang loas hami di bagasan parluhutan. Sai hehe ma hami marhite tondi-tondi porbadia, na mangajari hami saluhutna mangolu marhaposan tu Ho, jala mangolu mangoloi hataM di pardalanan ni ngolunami. Ndang tarpatupa hami molo sian dirinami laho pature-turehon ngolunami. Alani Tuhan, sai asi rohaM, sai torus ma Ho na parsidohot nang di pardalanan ni bangsonami, pardalanan ni huriaM, nang pardalanan ni ngolu di ruas ni huriaM. Sai paholang uhumanMu i sian tonga-tonganami, pajongjong paoja ma hami di haduaon, di pasu-pasu dohot las ni roha. Sai pasaut ma Tuhan bagabagam, sai patungkurhon ma tungkur na marhamonangan di tonga-tonga martua di huriam. Sai manumpak ma ho, asa tongtong las rohanami. Nang di angka ruas, na tongon di bagasan angka parunjunan ni parsahiton. Sai Ho ma Tuhan pandaoni na sumurung di bagasan ngolu nasida. Pasupasu daging pamanganna, pasupasu angka ubat sipanganon na pinanganna, parhidean di hamalumon di daging pamangan nasida. Martanggalan, marbeutan ma bisa di angka sahit i sian daging pamangan nasida. Nang di angka na margumul na so jumpang hamonangan, ale Jahowa Tuhannami, sai marpamuati ma roham. Sai muhul ma angka tingki hamonangan di bagasan ngolu nasida. Paima dapot muhul na sian Ho, sai pasabar nang tondina, pasabar rohanasida marpanghirimon, padao pandidean sian tongatonga ni ngolu nasida. Suang songon i ma nang huriam na ingkon patupahon angka sinode distrik laho mangalangka tu sinode godang tongatonga ni huriam. Ale Tuhan, sai Ho ma na paojakhon angka gabe palmahan, marhaporseaon laho mangurupi huriam na gabe marpaningalion tu tongatonga ni portibi on. Urasi hami sian angka dosa dohot pangalaosionnami, asa di hami pasupasu i marhitehite Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Gion Poso-poso, alani taparade endenta sian nomor 146. Parpotinami Buku Ende nomor 146, endehononta ayat 1 dohot ayat 2. O Jesus naeng tardidi. Di hamu natoras, jongjong ma hamu di bangkumi. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, na ro do hami tu jolom mamboan dakdanak on. Sai asi ma roham, jalo ma nasida gabe anakhonmu. Pasupasu jala pargogoi nasida mangeahi hangoluan sogot marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Amen. Di hamu natoras ni dakdanak na mamboan sididion, tangihon hamu ma jolo hata ni Tuhan Jesus. Laho ma hamu tu liat portibi on, ninna mandok angka siseanna, podai hamu ma saluhut bangso. Didi hamu ma nasida tu bagasan goar ni Debata Ama dohot Anak dohot Tondi Parbadia. Ajari hamu ma nasida mangaradoti saluhut na hutonahon i tu hamu. Jala ingot ma, sai na dongananku do hamu ganup ari, rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Manang ise na porsea dohot nididi, dapotan hangoluan. Alai na so porsea hona uhum sogot. Tangihon hamu ma dohot hata ni Debata na tarsurat di surat ni si Markus. Adong ma angka na mamboan dakdanak tu Tuhan Jesus asa dijalo. Alai dipinsang angka siseanna i ma na mamboan i. Jadi dung diida Tuhan Jesus i, sogo ma rohana, didok ma: Loas hamu ma dakdanak i ro tu ahu. Unang orai hamu nasida. Ai di angka sisongon i do harajaon ni Debata. Na tutu do na hudok on tu hamu, manang ise pe anggo so songon dakdanak ibana manjalo harajaon ni Debata, ndang dohot ibana tusi. Dung i dihaol ma dakdanak i, diampehon ma tanganna tu nasida, mamasumasu nasida. Di hamu natoras, rap ma hamu manghatindanghon hata haporseaon. sesa ni dosa. Mate, mamboan nasonaso. Antong nunga dihatindangkon hamu hata haporseaon i, nuaeng alusi hamu ma hata na husungkunhon on tu hamu. Na parjolo, dipangido hamu nuaeng didion dakdanak on tu bagasan na ni haporseaonmuna, alusmuna. Dipangido rohanami. Paduahon, beha? Na olo do hamu mamodai anakkonmuna on asa diboto jala diihuthon nasida hata ni Debata, alusmuna. Patoluhon, na olo do hamu marsuru nasida tu gareja dohot tu parguruan ni huria Protestan, asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Jesus Kristus, alusmuna. Antong nunga dioloi hamu padan pandidion na badia, ro ma hamu tu jolo, tapasahat ma dakdanak on tu Debata marhitehite pandidion na badia. Huria ni Tuhanta, ring ma hita jongjong saluhutna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, nunga hupasahat hami dakdanak on tu Ho, jala dijangkon Ho do ibana gabe anakkonmu marhitehite pandidion na badia, asa masuk tu huria ni halak Kristen ibana di tano on, jala gabe panean di hangoluan na saleleng ni lelengna. Asi ma roham dohot di natoras ni dakdanak on. Sai pargogoi jala ajari ma nasida manogu dakdanak on tu Ho, asa rap nasida taruli di angka arta ni harajaonmu. Amen. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan, nasa di basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonmi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala parhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Na so habilangan do sudena i. Ai na so dung niantusan ni jolma dipatorang Ho do tu hami. Na so dung diida ni jolma di hami. Na so dung hinasiholan ni portibi on diboan Ho di hami. Na so tarlehon portibi on dilehon Ho do tu hami. Ala ni i hupasahat hami ma tu Ho dagingnami, tondinami, rohanami, ro di saluhutna di hami. Asa patauonmu hami tu Ho do na manompa hami, umbahen tubu hami tu hasiangan on. Sai tompa jala paimbaru ma hami. Asa tubu hami padualihon gabe partohap di hasangapon sogot. Sai Ho ma mamula jala margogo di bagasan hami. Sai paujung ulaon na pinungu hami di hami, naung sinahaphonmu goarmu tu hami, naung tardidi hami tu bagasan goarmu na badia i. Asa hami di Ho, jala Ho di hami. Sai tanggali roha na buruk sian hami, jala solukhon roha na imbaru tu hami, asa badia parangenami, paboa naung mauliate rohanami tu Ho. Ama nami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Jalo hamu pasupasu sian Debata, jala mulak ma hamu di bagasan dame. Pasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didongkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amin.